Shachuin ishe. Mark Bradley attack himach. Dienta Gadasson sa agus tá bhfuilin chiad scór fachta go háling fadan son again Ganavánach. Le Eoghain sacrúsís I gart. Rory Brennan an trosa atá stig mar lán tosaí ige Tyrone an aire scaílte magna glúiseach an céin agus tá féinte fachtaige. De Groene nGall gaisce de éon club. Mar sin ruachan cínige Mark Corrin an trosa díirigh an slúr leat bhfuilin countin chuir go háling haris an glasnáin. Berta stig mar lán tosathe acu seo duine ach an féile prebe dá 8 an son. Fachtaige Murphy agus tá sé sin cuartha go háling fad ige Michael Murphy. Díirigh techt I lechirculin sa. Steach godas go fad le Bradley Derek Canavan bheagán ama peinte álan cruthe ige Tyrone. Ach an son héasta bhí Kieran McGeary ó gúsanis. McGeary treis leanúin teir agus tá sé leistigh de bhertan sa. Iling Gear go maithaige ach Matty Donnelly tá seansar fáid aige siúd. Glúiseacht anamhrear fad ige Morgan a túr dráhada. Trasta mátá gurí Peter Teig an lán cholaíon ish a scaoile fé agus tá ceann anamh fad fachtaige Peter Teig. Agus well tá chóir leis mó go leor teachtasteach Murphy techt mar ráha agus fachtan sanis agus McFadden a stúra san go crain haris an drasná. Dúir tá chóir leis beagán mó I machadró me getigan ach buairte go maithaige siú ige Brennan siúd agus tá Bradley stig an báideoir bocha amach tócaigh Bradley a féinte agus dianta go deas. Ige dún nGall. Mógan inis. Seachtú mat goile le dul go le hama agan ish an council seoltaisteach a réistige Jamie Brennan fearratá harbh éifeachta. Kieran McGeary a réistú nGall beagán fallíoch Michael Murphy tuigeann sé an chuntúirt agus tá sé fearre Peter Tegan ish. Trastan sa Kieran Daly bhfuil peinte déanachan sa le cabhair trastáin de Tyrone agus sin deire leis an giad le. Dún nGall tócaige Michael Murphy is roirtaí leistigda. Murphy á chrúhénig tá san buailte ardach tá slú sásta agus a chúise có. Anna scór fad a ríiste Murphy. Bradley a roithar amachchan sa McKernan de dulisteach sa spás tócaige Peter Hart. A gitóig bheith sé anna riistige a nesóig gach pic chuiflist. Seach an níos fearr ó PD. Ríist os códan chúil bánathe go maith ige Tyrone an tosa McKernan sin héana dó díoganis fachtaige siúd. Agus emmert han praber an talú agus emmert agus marhealar sin bhí sé ghlachas siarad Paul fallún an réiteoir sin go dtí cic siarad normaltain sin. Pas an iasige Derek Canavan atá neartaige Kennedy gháil tríthe go fristan son níor buailach an bhob ar Tyrone son. Nis, iireachtan saga Cíle McColgan tá son misdúil mar scór tá son arás mar scór gháfhainte. Scór inspirideach ar fada. Gavin Mulroney, Derek Canavan. Rinca timpeall na háite. Morgan leistíir den glúiseacht ach ní léon cháige Matty Donnelly le cabhair tóca sé féinte le chuoine bhar chúnaige mátá. Agus tá rata scór le. En nach bháin ha dianta ige Jim McGuinness mar a dúr ag lehaun anna gháilen son ige Jamie Brennan agus tá luas aige McGeary a chuirta. Tá bearna oscailte agus Morgan a tethe siar bhfuil as a storm hain. O'Donnell is tí an áit Joe Eoghain. Fearile de chriú trí leach ach dún nGall anis agus tá fuinib sna cosan áramh sa chéad le agus tá le cabhair níor a bhéinge sa chúl is dóinnig gur sé fáidir chúl. Se go tíire. McKernan steach gurí Rory Canavan. Kilpatrick a techt trasna. Matty Donnelly glúiste leistigh den stúa be sé sást le peinte agus tá peinte le fachtaige Donnelly. Rory Canavan a glúiseacht leistigh díreach ard na gosantóirí a bheala an orda le Corran Darren McCurry mátá áthút san isteach. Well, but you lost month and well. Náid a feiche cúig ige Tyrone, náid a 90 ige dún nGall.